Cuando la primera luz se derramó sobre el horizonte del Kruger, el cielo ya estaba magullado con el recuerdo de la tormenta que había pasado en la noche. Nubes oscuras aún se aferraban a las colinas lejanas, pero lo peor había pasado, dejando atrás un mundo lavado y limpio. Los árboles de acacia brillaban con gotas de lluvia, y la hierba larga, pesada por el agua, se inclinaba bajo el peso del amanecer. El aire era fresco y cortante, cargado con el olor a tierra húmeda y salvia silvestre aplastada. En el porche de una pequeña estación de guardabosques desgastada por el clima, Diego Morales envolvió sus manos alrededor de una taza de esmalte astillada con café y observó cómo la sabana despertaba lentamente. A los 61 años, Diego se movía con el cuidado deliberado de un hombre que había vivido varias vidas en un solo cuerpo. Líneas profundas enmarcaban sus ojos, surcos tallados por el sol, la preocupación y risas que no compartía a menudo. Su cabello se había vuelto del gris de huesos secos de elefante. Su espalda se endurecía en las mañanas tempranas, pero había en él una alerta inquebrantable, una intensidad silenciosa. Había pasado más de 3 décadas caminando estas tierras, observando a leones, leopardos y elefantes vivir sus historias bajo un sol que nunca se cansaba. Este lugar lo había reclamado. Había tomado su miedo a estar solo, y lo había reemplazado con un tipo diferente de compañía. La presencia silenciosa y poderosa de animales salvajes que no hacían promesas ni decían mentiras. Los leones, en especial, se habían convertido en familia para él. Conocía sus manadas, sus linajes, sus peculiaridades. Sabía qué leona prefería cacerías de emboscada en el lecho del río, qué viejo macho prefería dormir en el mismo montículo de termitas cada invierno. Conocía el sonido de sus rugidos como algunos hombres conocían las voces de sus vecinos. Tomó un sorbo lento de café y cerró los ojos por un momento, escuchando. Lejos, más allá de los árboles de mopane, las hienas aullaban. Un coro caótico que se desvanecía mientras se escabullían de vuelta a sus madrigueras después de una noche de carroñeo. Un francolín llamó agudamente desde el matorral. En algún lugar más cerca, una cebra resopló, seguida del suave golpeteo de cascos. Luego, tenue, casi perdido bajo la hierba susurrante, vino otro sonido. Un rumor bajo y palpitante. Un rugido de león, pero no la proclamación plena que desgarra el pecho y rueda por las llanuras en la noche. Este era más corto, forzado, roto en los bordes. Una leona. Los ojos de Diego se abrieron de golpe. Giró la cabeza, escuchando. Allí estaba de nuevo. Más débil, pero inconfundible. Una leona llamando desde algún lugar cerca de la vieja cresta de Marula al sur. Miró el viejo reloj atornillado a la pared de la estación. Su patrulla no debía comenzar hasta dentro de una hora, pero su cuerpo ya se movía antes de que el pensamiento se formara, por completo. Dejó la taza, tomó sus binoculares, radio, botiquín de primeros auxilios y el pequeño estuche metálico de suministros veterinarios que mantenían listos. Se detuvo solo una vez, con la mano descansando brevemente en el marco de la puerta. Tormentas como la de anoche podían derribar árboles, inundar lechos de ríos, separar a los jóvenes de sus madres. Dejaban todo un poco más frágil, un poco más al límite. Salió a la mañana húmeda y caminó hacia el Land Cruiser, su pintura descolorida por innumerables estaciones. El motor tosió, luego se asentó en un gruñido familiar. Mientras el vehículo rodaba lejos de la estación, sintió ese viejo y agridulce revuelo en su pecho. La sensación de que algo estaba a punto de cambiar y de que la tierra lo había elegido para presenciarlo. El rugido vino de nuevo, más fuerte ahora mientras se dirigía al sur. Conocía a la leona que frecuentaba esa área. Todos en la estación lo hacían. Era de la manada Endlobu, una hembra poderosa con un pelaje dorado un tono más pálido que la mayoría, como si el color hubiera sido lavado por el sol. Una muesca tenue en su oreja izquierda la hacía fácil de identificar. A lo largo de los años, Diego la había visto criar 3 camadas, perder cachorros por sequías, hienas y un macho rival, y aún así, ella perduraba. Tenía un nombre para ella, uno que guardaba para sí. Hermosa, la hermosa. Coronó la elevación de la cresta de Marula mientras el sol rompía por completo sobre el horizonte, derramando oro por el mundo. Detuvo el vehículo, apagó el motor y dejó que el silencio se asentara. La tierra se extendía frente a él, ondulante, verde en parches donde el agua persistía.
árida y marrón en otros lugares. A lo lejos, una línea de elefantes se movía lentamente, como piedras grises flotando en un mar de hierba. Más cerca, un pequeño rebaño de impalas pastaba nervioso, orejas moviéndose. Luego la vio. Hermosa yacía en una depresión poco profunda cerca de un grupo de rocas, medio oculta por la hierba, sus flancos agitándose. Incluso desde esta distancia podía ver la tensión en su cuerpo, la rigidez alrededor de su boca. Se movió, hizo una mueca, se movió, de nuevo. Levantó los binoculares. Sus costados ondulaban con contracciones. Estaba de parto. Un pinchazo de asombro y preocupación lo atravesó. Había visto leones dar a luz antes, pero siempre desde lejos, un vistazo distante de una leona escabulléndose a una madriguera secreta. Un cachorro, borroso, apareciendo semanas después a sus talones. El nacimiento era su momento más custodiado. Vulnerable, instintivo, ferozmente privado. El hecho de que estuviera aquí, al abierto, luchando, no estaba bien. «Vamos, chica», murmuró para sí. «Deberías estar escondida en un matorral, no acostada donde los buitres pueden verte». Su rugido partió el aire matutino, crudo y doloroso. La vio empujar, cuerpo tensándose, garras hundiéndose en el suelo. Nada. Una conciencia fría y precisa se asentó sobre él. Una vida de experiencia tamizó la escena frente a él y se reunió en una conclusión clara. Algo andaba mal. Un cachorro mal posicionado. Agotamiento. Una complicación que no podía nombrar pero que sentía en sus huesos. Por un momento, un viejo miedo rozó su corazón. Años atrás había visto a una leona diferente, joven, inexperta, luchar en un parto difícil. Había estado demasiado lejos, demasiado tarde. Para cuando él y el veterinario llegaron, la leona había muerto, su cachorro, nacido muerto a su lado. Había estado allí en la luz polvorienta de la tarde tardía, ira impotente rugiendo dentro de él, sintiendo como si hubiera fallado algo más grande que él mismo. No de nuevo, pensó ahora. No esta. No Hermosa. Activó su radio. «Base, aquí Diego», dijo. «Tengo una leona en apuros cerca de la cresta de Marula. Creo que está de parto y algo no está bien. Necesito al equipo veterinario aquí lo antes posible». La respuesta crepitó de vuelta. «Entendido, Diego, vamos en camino. 30 minutos, tal vez 40». Hizo el cálculo en su cabeza. 30 minutos podían ser una eternidad. Giró la llave de nuevo y rodó el vehículo más cerca lentamente, cuidando mantener una distancia respetuosa. No quería espantarla, no quería agregar estrés. Se detuvo cuando estaba a unos 40 metros y apagó el motor. Hermosa levantó la cabeza, ojos ardiendo en el vehículo. Sus labios se curvaron ligeramente, mostrando dientes en un gruñido suave de advertencia. Su cuerpo se tensó. Luego una ola de dolor la golpeó y dejó caer la cabeza de vuelta al suelo, jadeando pesadamente. El césped alrededor estaba aplastado con hierba aplanada y manchas oscuras donde sus aguas se habían roto. Podía ver una pequeña protuberancia bajo su cola. Algo pálido, brillante. Un cachorro atrapado en el canal de parto. Sintió que su garganta se cerraba. Se sentó allí por un largo momento, manos aferrando el volante lo suficiente para dolerle los nudillos. Cada manual de entrenamiento, cada protocolo, le gritaba que se quedara en el vehículo, que esperara al veterinario, que dejara que la naturaleza siguiera su curso cuando no podían seguirle el paso. Pero otra voz surgió en él, una que no pertenecía a manuales. Sonaba como su madre, ida hace mucho, diciéndole de niño que el coraje no era la ausencia de miedo, era hacer lo que necesitaba hacerse a pesar de él. Sus ojos volvieron a Hermosa. Intentó empujar de nuevo, músculos ondulando, un gemido bajo de esfuerzo desgarrándose de su garganta. Su cuerpo tembló. Nada. Tomó su decisión. Tomó una respiración profunda, salió del Land Cruiser y caminó alrededor hacia la parte trasera para recuperar el estuche veterinario plateado. Sus manos se movieron rápido, casi por memoria muscular. Guantes, lubricante, una pequeña dosis de sedante que a veces usaban en partos de emergencia en el campo. Paños estériles. Sabía que esto era locura. También sabía que no podía sentarse y verla sufrir, sabiendo que podría haber marcado una diferencia. Comenzó a caminar hacia ella. Cada paso se sentía como 3.
El mundo se estrechó al sonido de sus botas en la tierra húmeda y el ritmo duro y punzante de su latido. El aire olía a lluvia, león y hierro. La cabeza de Hermosa se levantó de golpe al acercarse. Sus orejas se aplanaron. Un gruñido profundo retumbó de su pecho, vibrando el aire entre ellos. «Tranquila, chica», susurró. Soy Diego». Era una tontería decirlo. Ella no sabía su nombre, pero lo conocía. A lo largo de los años la había observado desde el vehículo, siempre respetuoso, siempre dando espacio. Se había sentado en silencio mientras sus cachorros jugaban en el camino a unos metros. Había apagado su motor y esperado pacientemente mientras ella lideraba su manada pasando. Nunca la había perseguido, nunca acosado, nunca forzado a moverse. Conocía su olor, su silueta, el sonido de su voz llevado por el viento. Se detuvo a unos 10 metros y se bajó lentamente a las rodillas, haciéndose más pequeño, menos amenazante. Mantuvo sus ojos en ella, pero no en una mirada directa y desafiante. Su gruñido se suavizó en un jadeo profundo y rasgado. Cuando la siguiente contracción la atrapó, su cabeza cayó de nuevo y se enfocó por completo en el dolor, en la tarea imposible de traer vida a través de un cuerpo que la fallaba. Se acercó más. 5 metros. 3. Podía sentir su aliento ahora, cálido y agrio en su piel cuando el viento cambiaba. Sus ojos se desviaron hacia él una vez, cuestionando, nublados por el dolor. Estaba demasiado exhausta para levantarse, demasiado consumida para atacar. Llegó a su flanco y se detuvo. Allí estaba, una leona adulta plena, músculos temblando, garras arañando el suelo. El pelaje a lo largo de su espina se contraía con cada ola de agonía. Su cola azotó débilmente, luego se aquietó. «Tranquila», susurró de nuevo. «Tranquila, Hermosa. Déjame ayudar». Se movió detrás de ella con cuidado infinito, observando sus orejas por señales de advertencia. De cerca podía ver las patas traseras del cachorro protruyendo, resbaladizas y flácidas, el pequeño cuerpo atrapado, de nalgas. Tragó saliva con fuerza. Se puso los guantes, cubrió sus manos y, con una respiración que se sentía como una oración, colocó sus dedos suavemente alrededor de las diminutas patas. El cachorro aún estaba vivo. Lo sintió. Un pataleo débil e instintivo contra su agarre. Trabajó con cuidado, evitando tirones súbitos que pudieran dañar a la madre o al cachorro. Sincronizando sus esfuerzos con sus contracciones, agregó tracción gentil, persuadiendo, aliviando, suplicando en silencio a músculos, hueso y destino. Hermosa gruñó, un sonido lleno de frustración y fatiga. Su cuerpo presionó hacia abajo. Diego tiró, lento y constante. El cachorro se movió. Un poco más. Un poco más. «Vamos, pequeño», murmuró, el mundo a su alrededor desaparecido, reducido a nada más que sus manos y este pequeño cuerpo resbaladizo, y la leona cuya vida dependía de estos momentos. «¿Estás tan cerca? No te atrevas a rendirte ahora». La siguiente contracción onduló a través de Hermosa como una ola rompiendo. Tiró. El cachorro se deslizó libre en sus manos. Por una fracción de latido, todo se aquietó. Sostuvo a la diminuta criatura, un bulto de pelaje mojado, flácido y quieto. Sus ojos estaban sellados, su boca floja. No se movía. Un rayo de pánico lo atravesó. No, no. Limpió su nariz y boca rápidamente, despejando fluido. Su pecho apenas se movía, un aleteo tenue. Hizo algo que había hecho antes con antílopes, con potros de cebra, con lechones de facoquero. Acunó al cachorro en sus manos y le dio un roce gentil pero firme a lo largo de sus costillas, estimulando sus pulmones, urgiéndolo a respirar. «Vamos», susurró, su voz temblando ahora. «Vamos, pequeño león. Respira». Por un momento terrible y estirado no lo hizo. Luego, de repente, su pequeño pecho se agitó. Un chillido delgado y rasposo estalló de su boca. Diego sintió risa, alivio y algo como lágrimas inundar su garganta de golpe. Rápidamente colocó al cachorro junto al vientre de Hermosa, sus manos temblando. Ella levantó la cabeza con esfuerzo, ojos sorprendentemente claros a pesar del agotamiento. Olfateó a la pequeña criatura retorciéndose, luego soltó un sonido bajo y retumbante. Suave,
casi un ronroneo. Atrajo al cachorro más cerca con su pata y comenzó a lamerlo, lengua áspera raspando sobre su cabeza y espalda, estimulándolo más, reclamándolo. Se sentó sobre sus talones, de repente consciente de sus piernas temblorosas, el sudor corriendo por su rostro a pesar del aire fresco. Observó a madre e hijo por varios latidos, su pecho tan lleno que casi dolía. La radio en su cinturón crepitó, haciéndolo saltar. «Diego, estamos a unos minutos», vino la voz del veterinario. «¿Cómo está la leona?» Casi se rió de la simplicidad absurda de la pregunta. «Ella está...» La miró de nuevo, lamiendo al cachorro con un enfoque feroz y tierno. «Es madre», dijo suavemente. «Y está viva, pero aún quiero que vengas a revisarla. Está exhausta». Se levantó con cuidado, retrocediendo, sentidos aún agudizados, sabiendo que una leona con un cachorro nuevo podía volverse peligrosa en un instante. Incluso una que acababa de permitir a un humano tocarla en su momento más vulnerable. Llegó al vehículo justo cuando oyó algo que le heló la sangre. Un rugido. No un rugido forzado y exhausto como el de Hermosa. Un rugido pleno, retumbante y territorial, profundo y resonante, lo suficiente para vibrar en su pecho. Un macho. Diego giró lentamente hacia el sonido. Al otro lado de la cresta, emergiendo a través del mopane raquítico, caminaba un león cuya presencia parecía arrastrar el horizonte consigo. Era masivo, hombros gruesos, melena oscura y pesada, rayada con oro y negro. Sus patas caían con la certeza ponderosa de una criatura que conocía su fuerza y su reclamo. Sus ojos escanearon la tierra, luego se fijaron en la escena frente a él. El Land Cruiser, el hombre de pie a su lado, la leona en el suelo, el cachorro recién nacido. Su labio se curvó. El giro salvaje en la historia comenzó allí. Este era uno de los machos dominantes en la región, un león conocido por los guardabosques como Ciro. Años atrás había luchado para entrar en el territorio de la manada, expulsando a machos mayores y, como hacen a veces los leones, matando cachorros que no eran suyos para traer a las leonas de vuelta al estro. Era tanto necesario como aterrador, y ahora caminaba directamente hacia ellos. La mente de Diego corría. Los leones machos a menudo se mantenían alejados de las madrigueras de parto. Pero las complicaciones cambiaban todo. El olor a sangre, el rugido de una leona en trabajo de parto, la presencia de un humano. Todo podría interpretarse como un desafío, una amenaza, algo para reafirmar, controlar. Si Ciro decidía que este cachorro era débil, defectuoso o simplemente un obstáculo, podría matarlo. Si decidía que la extraña escena con el humano era inaceptable, podrían atacar a Diego también. La parte racional del cerebro de Diego le gritaba que retrocediera al vehículo, cerrara la puerta, esperara. Pero otra parte, más profunda, más silenciosa, mantenía sus pies plantados. No podía dejar a Hermosa yaciendo allí, apenas capaz de pararse, con un cachorro recién nacido en su vientre y un macho acercándose cuyas intenciones eran desconocidas. Se encontró dando un paso ligeramente al lado, posicionando su cuerpo no entre Ciro y el cachorro. Eso sería inútil, sino entre Ciro y el Land Cruiser, donde el equipo veterinario llegaría pronto. Mientras Ciro se acercaba más, un recuerdo tembloroso surgió sin invitación en la mente de Diego. Un joven león macho escuálido y sarnoso encontrado años atrás, vagando solo cerca del lecho del río, abandonado por su madre, demasiado débil para cazar, medio ciego por infección. Los guardabosques habían debatido qué hacer. La naturaleza era dura, la intervención podía alterar el equilibrio, pero la condición del cachorro era crítica. Al final, Diego había tomado la decisión. Habían tranquilizado al joven enfermo, tratado sus ojos, limpiado su piel supurante, dado fluidos y medicina. Durante semanas, lo monitorearon desde la distancia, asegurándose de que comiera la comida que dejaban al borde del matorral, cuidadosos de no domesticarlo, solo de darle una oportunidad de lucha. El cachorro había sobrevivido. Creció. Desapareció en las profundidades más remotas de la reserva. Un año después, Diego lo vio de nuevo. Más fuerte, más elegante, ojos claros. Un parche tenue donde la melena crecería algún día llevaba una línea delgada de cicatriz de un collar de Min Onisin, rastreo que había sido removido.
El joven macho lo había observado desde un afloramiento rocoso al atardecer. Luego se había girado. Ese joven macho se había convertido en Ciro. ¿Lo recordaba? ¿Podía? Diego no lo sabía. Ahora, Ciro se detuvo a unos 20 metros, su melena agitándose en la brisa como un halo oscuro. Sus ojos ámbar se movieron de la leona al cachorro, al humano. Soltó un gruñido bajo y retumbante que vibró en el suelo. Hermosa se movió, levantando la cabeza, labios retrocediendo en un gruñido de advertencia. No estaba en condiciones de pelear, pero algún instinto primal se encendió en ella de todos modos. El cachorro chilló suavemente, presionándose más cerca de su vientre. El aire se sentía espeso, frágil, como si toda la sabana contuviera el aliento. «Ciro», dijo Diego en voz baja, sorprendiéndose de usar el nombre en voz alta. Su voz era estable, aunque su corazón martilleaba contra sus costillas. «Tranquilo, chico». El gran león macho dio unos pasos más, cerrando la distancia. Era enorme de cerca, músculo, poder y cicatrices que leían como una historia de batallas ganadas. Su mirada aterrizó en Diego, y por un momento, el mundo se redujo al espacio entre hombre y león. Algo parpadeó allí. ¿Reconocimiento? ¿Curiosidad? La cabeza de Ciro se inclinó ligeramente. Sus orejas se movieron. Dio otro paso, lento y deliberado, no apresurado para atacar, pero radiando una tensión que podía romper en cualquier dirección. Diego mantuvo su postura calmada, hombros relajados, manos a los lados. No corrió, no agitó los brazos ni gritó. Sabía mejor que parecer presa herida o desafiante arrogante. Detrás de Ciro, formas oscuras se cernían en la periferia de la visión, llenas, atraídas por el olor a sangre y la promesa de caos. Su risa se llevaba tenuemente en el viento, aguda y fea. Las orejas de Ciro se movieron hacia atrás al sonido. Giró la cabeza hacia ellas, labios retrocediendo más ahora, dientes expuestos por completo en un gruñido poderoso. Las hienas dudaron. Luego algo salvaje sucedió. Ciro se movió. No hacia el cachorro indefenso, no hacia la leona exhausta, no hacia el humano vulnerable de pie tontamente cerca, sino hacia las hienas. Con un rugido que parecía desgarrar el aire, cargó. Polvo te explotó bajo sus patas. Su melena fluía detrás. Las hienas se dispersaron, gimiendo, tropezando unas con otras en su prisa por escapar de la furia que se había vuelto contra ellas. Las persiguió lo suficiente para enviar un mensaje claro. Luego ralentizó, girando de vuelta, su cola azotando. Diego se quedó congelado, apenas atreviéndose a respirar. Ciro caminó de vuelta hacia ellos, su actitud cambiada. Pasó a unos pocos metros de Diego, ojos deslizándose sobre él como una ola. No había pánico, no agresión, solo una inteligencia profunda y evaluadora. Por un breve segundo, mientras pasaba, su mirada ámbar se encontró plenamente con la del guardabosques. En ese momento, la mente de Diego se llenó con un recuerdo de un joven león, medio hambriento, parpadeando contra el dolor en sus ojos mientras manos humanas lo tocaban suavemente, aliviando el ardor, trayendo agua y vida de vuelta a la él. ¿Veía Ciro lo mismo? Algún eco enterrado de ese tiempo ondulaba en su mente. No había forma de saberlo. Pero el gran macho no cargó. No rugió a Diego. Simplemente giró su enorme cabeza hacia Hermosa y el cachorro recién nacido. Se acercó lentamente, la tensión en su cuerpo enrollándose de nuevo, pero de manera diferente ahora. Curiosidad, tal vez. Precaución. Hermosa gruñó de advertencia, orejas planas. Estaba dividida entre el agotamiento y el instinto de guardar la pequeña vida a su lado. Ciro se detuvo justo antes de ella, su nariz trabajando el aire. Se inclinó, olfateando al cachorro, inhalando el aroma de sangre, leche y novedad. Por un latido, el estómago de Diego se apretó, cada músculo en él listo para presenciar una tragedia que no podía detener. Ciro bajó la cabeza más. El cachorro, ciego y diminuto, chilló de nuevo, un sonido suave y perdido. Algo en los ojos del gran macho se suavizó. Su lengua salió una vez, luego otra, raspando suavemente sobre la espalda del cachorro. El gruñido de Hermosa murió en su garganta. Diego exhaló temblorosamente, sin darse cuenta de que había estado conteniendo el aliento hasta ese momento.
Ciro dio un lametón suave más, luego se acomodó a su lado. No encima del cachorro, no bloqueando a Hermosa, pero lo suficientemente cerca para que su enorme cuerpo los protegiera parcialmente de la tierra abierta. Yacía allí como un muro vivo, melena extendiéndose sobre sus hombros, ojos entrecerrados pero vigilantes. Guardián, protector, no asesino. El giro salvaje que la historia había amenazado con tomar se torció de nuevo, lejos de la violencia, hacia algo completamente diferente. El camión veterinario llegó para encontrar a Diego de pie a corta distancia, manos aún temblando, ojos húmedos. Amparo, la veterinaria, bajó, miró la escena una vez y se congeló. La vista era surreal. Una leona exhausta con un cachorro recién nacido acurrucado en su vientre. A su lado, un león macho dominante yaciendo calmadamente, su cuerpo angulado protectoramente hacia la sabana abierta. Hienas escabulléndose en los bordes. Y un guardabosques humano, de pie como un centinela silencioso, lo suficientemente cerca para sentir su aliento cuando el viento cambiaba. No se atrevieron a acercarse ahora. Cualquier intento de tranquilizar a cualquiera de los leones podría disruptir el delicado equilibrio del momento y arriesgar al cachorro. Así que observaron desde lejos, binoculares estables, radios en silencio. Pasaron horas. El sol subió, luego se suavizó. Hermosa, bajo la mirada vigilante de Ciro, recuperó un poco de fuerza. Se movió, guiando al cachorro a sus pezones, permitiéndole engancharse y mamar. El pequeño cuerpo del león temblaba con vida. Su cola, parpadeando ocasionalmente como un hilo dorado diminuto. Ciro permaneció cerca, levantándose solo para ahuyentar a un buitre audaz que aterrizó demasiado cerca, o para enfrentar a las hienas circulantes hasta que finalmente se rindieron y se desvanecieron en el matorral. No desafió al cachorro. No amenazó a Hermosa. Se quedó como un rey, custodiando su tesoro más pequeño y frágil. Días después, cuando Diego regresó a revisarlos, los tres se habían ido. Pero las huellas contaron el resto de la historia. Huellas grandes de macho. Huellas de hembra, más ligeras a su lado. Huellas pequeñas y tambaleantes de cachorro tejiéndose entre ellas. Las siguió a distancia, lo suficientemente lejos para no perturbar, lo suficientemente cerca para tranquilizarse. Los vio de nuevo semanas después al atardecer. Hermosa, sentada en la hierba larga, cachorro metido entre sus patas delanteras. Ciro estaba a corta distancia, escaneando el horizonte, su melena brillando cobre en la luz hundiente. En un momento, el cachorro se tambaleó torpemente hacia él, golpeando su cola. Ciro giró, bajó la cabeza y empujó el pequeño cuerpo suavemente de vuelta hacia Hermosa, como reconociendo tanto su rol como sus límites. Los años rodaron adelante. El cachorro creció. Se convirtió en un macho subadulto, melena comenzando a brotar, patas demasiado grandes para su cuerpo. Practicaba saltos sobre sombras, persiguiendo mariposas, acechando la cola de su madre. Tenía una raya pálida tenue a través de su espalda. Recordatorio privado de Diego, de donde manos humanas habían alisado su pelaje en esos primeros segundos de vida. Diego lo observó a través de tormentas y sequías, a través de territorios cambiantes y el lento envejecimiento de Ciro y Hermosa. Sintió su propio cuerpo envejeciendo también. Subir al Land Cruiser dolía más en sus rodillas cada estación. Caminatas largas lo dejaban respirando más fuerte, apoyándose en su rifle no como arma, sino como bastón. Los guardabosques jóvenes lo molestaban gentilmente, lo llamaban abuelo. No le importaba. Había vivido lo suficiente para ver milagros, y eso era más de lo que muchos podían decir. Una tarde, bien entrada la estación seca, el cielo se volvió del color de brasas mientras el sol se hundía detrás de los árboles espinosos. Polvo colgaba en el aire como humo fantasmal. Diego se sentó en el capó del vehículo estacionado, observando la sabana cambiar de oro a pastel al azul de la noche, acercándose. A lo lejos vio movimiento. Una manada de leones avanzó a la vista, formas oscuras contra la luz desvaneciente. Reconoció a Hermosa inmediatamente, más vieja ahora, movimientos más lentos, pero aún cargándose con autoridad silenciosa. A su lado caminaba el joven macho, ahora casi crecido, melena engrosándose alrededor de su cuello. Ciro seguía detrás, sus propios pasos más lentos,
sus ojos aún claros. Se detuvieron en una elevación poco profunda. Por razones que no podía explicar, Diego se deslizó del capó y dio unos pasos frente al vehículo, de pie solo en el abierto. Los leones notaron. La cabeza del joven macho se levantó. Las orejas de Hermosa se movieron. La cola de Ciro se balanceó. Ninguno se movió hacia él. En cambio, algo sin palabras pasó entre ellos, un reconocimiento de una historia que habían escrito juntos sin lenguaje. Una leona que había permitido a un hombre tocarla mientras daba a luz. Un cachorro nacido en sus manos, frotado a la vida por sus dedos temblorosos. Un león macho que había elegido proteger en vez de destruir, yacer entre amenazas y la frágil nueva vida a sus pies. Por un breve momento, mientras el viento llevaba el aroma de hierba, polvo y león hacia él, Diego sintió como si todo el mundo salvaje respirara con él. El joven macho, su melena ahora comenzando a enmarcar su rostro con la promesa de dominancia futura, levantó la cabeza y soltó un rugido. No era tan profundo como el de Ciro aún, no tan rodante, pero tenía una nota clara y fuerte que se llevaba por la tierra. Un saludo. Una declaración de existencia, de lugar, de linaje. Diego sintió el sonido vibrar a través de sus costillas, a través de sus recuerdos, a través del dolor silencioso en sus articulaciones. Sonrió, una sonrisa pequeña y privada que profundizó las arrugas alrededor de sus ojos. «Hola, pequeño», murmuró, aunque el león ya no era nada pequeño. «Lo hiciste bien». La manada siguió adelante, desapareciendo en las sombras alargadas, dirigiéndose hacia cualquier destino que los ciclos siempre giratorios de la vida tuvieran preparado. Años después, cuando Diego finalmente se había retirado de patrullas a tiempo completo y pasaba más mañanas en el porche de la estación de guardabosques que en el campo, aún, a veces, oía un rugido en el viento. A veces era distante, un trueno profundo de leones que ya no conocía de vista. A veces, sin embargo, era una voz que reconocía inconscientemente. El hijo de Hermosa, de pie quizás en la misma cresta donde había nacido, levantando la cabeza para enviar su presencia a través de las llanuras. En esas mañanas, Diego cerraría los ojos y vería de nuevo al cachorro resbaladizo y silencioso en sus manos, la leona exhausta, el macho acercándose, las hienas escabulléndose en los bordes, la forma en que la historia podría haber roto en tragedia. Y no lo hizo. Sentiría de nuevo el asombro de darse cuenta de que la bondad, una vez ofrecida, a veces ondula de maneras que nunca podríamos predecir. De un cachorro enfermo y sarnoso que una vez yacía medio ciego en el polvo. A un león macho dominante volviendo su furia contra hienas en vez de un recién nacido. A un pequeño cuerpo inmóvil aprendiendo a respirar bajo manos humanas estables. A un rugido de león joven años después, eco de gratitud en un lenguaje más antiguo que las palabras. Al final, el giro salvaje en la historia no era solo que un hombre ayudó a una leona a dar a luz a su cachorro y sobrevivió a la llegada del macho. Era que, por un breve y frágil momento en la larga historia de esta antigua tierra, leones y humanos estuvieron del mismo lado. No como amos y súbditos, no como enemigos y obstáculos, sino como familia, cada uno tratando a su manera de proteger la misma cosa, pequeña y preciosa, la vida misma.